Det er en finanslov, der er i plus. Aningaasanut inatsit sinneqartoorfiuvoq tamannalu nuannarisorujussuuara. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqilisimaarpoq. Aningaasanummi inatsisissaq aappaagumoortoq partiit tamarmik atsioqatigiissutigalugu ullumi oktoberip 14-ianni ataasinngornermi saqqummiuppaat. Inuugujoq, filmiliaqatittartut nersornaasiuttagaannik innersuarmik taaneqartartumik nersornaaserneqartoq aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigiumaarlutigu ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput sammeqqaassavarput aningaasanummi inatsisissaq 2023-moortoq Naalakkersuisut partiillu tamarmiusut isumaqatiginniutigereerlugu ullumi atsioqatigiipput. Nunatta karsia amigartoorfiusussatut naatsorsuutigineqarsimagaluartoq sinneqartoorfiulaartussatut saqqummiunneqarpoq. I lørdags blev de tilstedeværende partier enige om en finanslovsaftale for 2023. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen oqilisimaarpoq. Det er en finanslov, der er i plus. Aningaasanut inatsit sinneqartoorfiuvoq tamannalu nuannarisorujussuuara. Aningaasanummi inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq aasaq saqqummiukkamiuk 71,4 millioner koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigeqqaaraluarpaa. Jamen, der er sket det, at man er vendt tilbage og kigget på de Akileraarutitigut isertitat aamma aalisarnermi aningaasartuutit peereerlugit isertitat erniai qimerlooqqippagut. Taakkulu naatsorsuutigisimasatsinniit maanna ajunnginnerujussuupput. Aningaasanut inatsisissap isumaqatiginninniutiginerani pingaarnersiuinermi partiit isumaqatiginerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup nuannaarutigaa. Taakku tamarmiullutik inuit innarluutillit illersuisoqarfiat, oqaasileriffik ilaatigut qaavatigut aningaasaliiffigineqaqqissinnaanissaannut illikartitsipput. For eksempel er der opnået enighed om at afsætte midler til Assersuutigalugu katsorsartinnermut atatillugu toqusoornermit toqusup timaa assartorneqartalernissaanut aningaasanik immikkoortitsisoqarnera isumaqatigiissutigaarput. Tamannalu qanigisaasorpassuarnut isumaqartorujussuuvoq. Dronning Ingridip napparsimavissuani meeqqanut immikkoortortaqalernissaanut aningaasanik immikkoortitsinertik Naaja Nathanielsenip pingaartitaanut aamma ilaavoq. Aningaasaqarnitta annertusinissaa. Aningaasanut inatsisissamut partiit ataatsimoornerat Naaja Nathanielsenip aamma nuannaarutigaa. Og så er jeg glad for, at vi oven i de ting har kunne finde nogle ekstra midler. Aamma allanut suliniutinut aningaasaliinissamut periarfissaqarluarsimagatta nuannaarutigaara. Tamanna partiit akimorlugit inunnik sammisaqarnissamik isumaqatigiinnerinik ersersitsivoq. Nunarsuarmilu pisut aalajangiisooqataasammata nunatta karsia amigartooruteqanngitsumik inissisimagaluartoq suli sissuertariaqartugut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Vi kan ikke se bort fra, at resten af verden altså Nunarsuarmi pisuni suli unammillernartorujussuusoqarnera isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilagut. Uagutsinnummi aamma sunniuteqartussaapput. Taamaammat ajornartorsiutit suli qaanginngilagut. Aningaasaqarniarnerlu sukangasuumik suli aquttariaqarparput. Aningaasaatigullu sunut atornerlugit nakkutigissavarput. Tassungalu annertuumik tapersiisoqartoq malugaara. Aningaasanut inatsisissatut isumaqatiginninniarnerit ukioq manna kinguaattoorutigineqaqqipput. Inatsit naapertorlugu aningaasanut inatsisissaq aappaagumoortoq novembarip ulluisa 15-ianni piareersimasassaaq. Naalli isumaqatigiissut piareeraluartoq taanna Inatsisartuni pingajussaaneqarnissaa ataasinngorpat novembarip ulluisa 21-ani ullulerneqarallarpoq. Tunup avannaani Mesterskibep eqqaani saaminissamik piiaaffimmik ammaasoqarnissaanut Naalakkersuisut tusarniaaneranni suliniaqatigiiffiup WWF-ip akissuteqarnerunut tunngatillugu tusaaqassalluta nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Tunumi Mesterskibep eqqaani saviminissamik molybdenimik piiaaffimmik ammaasoqassappat uumasunik avatangiisinik silaannarmillu eqquissaaq. Taama pinngortitaq pillugu nunarsuarmi suliniaqatigiiffik WWF Canadamiut aatsitassarsiuteqatigiiffiata Greenland Resources Inc.-ip Tunumi Station Mestersvigip eqqaani piiaaffimmik ammaasinnaanera pillugu Naalakkersuisut tusarniaanerannut akissuteqarpoq. Imaani avatangiisit aamma sunnerneqassapput Greenland Resources Inc. avatangiisinut sunniutissanik naliliinermut suliassat nassuiaataanni maanna tusarniutigineqartumi ilisimatitsivoq. Aatsitassarsiornissamik suliniutip nutaap assersuutigalugu ammassaqassutsimut eqquiumaarnissaa naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Taama aatsitassarsiuteqatigiiffik Naalakkersuisunut akissuteqarmini ilaatigut allappoq: Issuaaneq aallartippoq. Aatsitassarsiorneq ammassaat suffinerannut pingaartumik ukioq manna Noritsimi suffinerannut sunniuteqarsinnaavoq. Assersuutigalugu aatsitassarsiornermit sinnikut Noritsimut inissinneqarneratigut pujoralaat aalisakkatsuaannik qallerneqarsinnaapput tukertut amerlassussaat ikilisinneqarlutik. Greenland Resources Inc.-ip oqaaseqartinniarneqarnerat maannamut iluatsissimanngilaq KNR-ip saaffiginnissutaanut qisuariarsimanngimmat. Kalaallit sukkortut 7 procentiisa sukkornermik kingornuttakkamik immikkut ittumik innuttaasuni allani nappaatigineqanngitsumik nappaateqartut nunatsinni innuttaasut peqqissusaannik misissuinerit takutippaat. Sukkorneq kingornuttagaq taaguuteqartinneqarpoq Moody, Moodymillu nappaateqartut nappaataat aallaqqaammut kukkusumik suussusersineqarajuttoq Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Amerlanerimmi suli insuliniliormata type 2 diabetesimik nappaateqarsorineqartarput. Inuusuttulli Moodymik nappaateqartut type 1 diabetesersorinеqakkajuttarput. Moodyli naninginnaasumik diabetes type 1-imit aamma type 2-mit allaanerusumik nakorsagassaasarmat nappaatip eqqortumik suussusersineqarnissaa pingaaruteqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni taama allapput. Qasigiannguani Carl Olsvigs Vejimi inissiaq nummer 35 tallimanngormat ullaakkut ikuallammat angut igalaakkut pissittariaqarsimavoq. Inuillu sanilerisaanni inissianiittut qimuussorneqartariaqarsimallutik. Qulleq ikuallannermut aallartissimasoq politiit paasiniaanerminni paasineqarpaat. Qasigiannguani uani Carl Olsvigs Vejimi inissiaq tallimanngormat ullaakkut arfineq-marlunut qiteqquttoq ikuallattoq politiit kalerrinneqarput. Angut annanniarluni igalaakkut meterit arfinillit missaanniit portutigisumiit pissittariaqarsimasoq politiit pigaartuata Bruno Brixip uppernarsarpaa. Jeg kan ikke på nuværende tidspunkt sige noget om hans tilstand, men han er Massakkorpiaq qanoq innersoq oqaatigisinnaanngilara. Ajoqusersimavorli. Qanorli annertutigisumik ajoqusersimanersoq ilisimanngilarput. Inissiaq ikuallaffiusoq uigileriiummat inuit sanilerisaanni inissiamiittut qimagussorneqarput. Inuit marluk putsumik iioraasimanertik pissutigalugu nakorsiaanneqartariaqarsimapput. Meeqqanut ikuallannermit eqqugaasunut Kommune Qeqertalik ikiuagasuarnissaminut aamma piareersimatileqarsimasoq kommunip nittartagaani allapput. Ikuallattoqarnerani igalaamiit pissittoq napparsimavimmi uninngasoq politiit pigaartuat oqarpoq. Jeg har hørt forlydender om, at han skulle være blevet lagt i kunstig koma. Tusarpara angut nakorsamiit sinitsinneqartoq. Imaassinnaasorlu Rigshospitalimut nuunneqassasoq. Kisianni naluara apuutereersimanersoq imaluunniit ilumut nuutsinneqassanersoq. Tamanna uppernarsarsinnaanngilara. Piaaraluni ikuallatsisoqarsimanngitsoq politiit misissuereerlutik inerniliuppaat. Vores konklusion, det er, at den er startet i en lampe. Ikuallanneq qulliminngaanniit aallartissimanera inerniliupparput. Qulleq nunguilluni ikuallassimavoq ledningitaa kiserngorluni. Taanna innaallagisserisumiit misissorneqareerpoq. Taamaammat ikuallanneq qulliminngaanniit aallartissimavoq. Qasigiannguani Karl Olsvigs Vejimiittumi inissiani arfineq-marlunni najugaqartut Kommune Qeqertalimmiit allamut inissikkallarneqarsimapput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Tyrkiami ippassaq peqqarniisaarniartoqarnera pillugu nutaarsiassat siulliutissallutigu. Tyrkiami illoqarfiit inuunerpaartaani Istanbulimi maani pisuinnaat aqqutaani ippassaq qaartartumeerisoqarmat inuit arfinillit toqutaapput 81-illu ikiligaallutik. Arnaq Syriamioq qaartartumeerisutut pasineqartoq politiinit tigusarineqarpoq. Tyrkiami politiit oqarnerat naapertorlugu arnaq tigusarineqartoq partiimi inerteqqutaasumi Kurdistan Arbejderpartimeersoq PKK-mi ilaasortaavoq. Kisianni arnap tigusarineqartup Islamisk Statinut attuumassuteqarsinnaanera Tyrkiami atorfilittamit mattunneqanngilaq. PKK peqqarniisaarniartartuusutut USA-mit, EU-mit Tyrkiamiillu isigineqarput. PKK qaartartumeerisutut pasineqartoq Tyrkiami nunamut namminermut ministerip Süleyman Soylup aamma oqaatigaa. Qaartartumeerisoqarneranut atatillugu inuit 46 tigusarineqarput. Tigusarineqartunut ilaavoq Syriamioq arnaq, taanna qaartartumik inissiisimasutut pasineqarpoq. USA-p Kinallu præsidentii naalagaaffiit G20-mi ilaasortat ataatsimeersuarnissaat sioqqullugu Indonesiami Balimi ullumi ataatsimiipput. Kinap præsidentia USA-llu præsidentia ingammik akerleriinneruleriartorumanatik ataatsimiittut danskit nunani tamalaani pissutsinik misissuisoqarfiani DESI-mi ilisimatusartuuneq aamma USA-p Kinallu akornanni pissutsit pillugit suliaqartoq Andreas Boje Forsby nassuiaavoq. Amerikamiut politikeriata nuimasup Nancy Pelosip Taiwanimi aggustimi tikeraarnera pissutigalugu Kina USA-llu akornanni pissutsit ajorseriarsimasut Boje Forsbyp nassuiaatigaa. Naak Taiwan nammineerluni inatsisartoqarlunilu naalakkersuisoqaraluartoq Kinami oqartussanit Kinap ilaatut isigineqarpoq. Taamaammat USA-p Taiwanimut pisortatigoortumik attaveqannginnissaat Kinami oqartussanit piumasarineqarpoq. Tamannalu malinneqanngikkaangat Kinamiit assigiinngitsutigut kinguneqartitsisoqartarluni. Propose de vous montrer les mascottes. Parisimi 2024-mi olympiadeqartoqarnissaanut aamma Paralympics-inut, tassa innarluutillit uilernissaannut, maskotterineqartussat ullumi saqqummiunneqarput. Maskottit flygiskit nasaattut iluseqarput. Frankrigimi nasat taamaattut kiffaanngissusermut Frankrigimilu 1789-imiit 1799-imut mummisitsisoqarneranut ilisarnaataapput. Timersornikkullu ataatsimoorluni pitsaanerusoq anguniarlugu mummisitsisoqarnissaa siunertaavoq. Le bonnet phrygien. Nunatsinni timersortoqarnerulernissaa anguniarparput, tamannalu ataatsimoorluta nukarlerpaaniit utoqqaanersaat ilanngullugit angorusupparput. Aller chercher du mieux vivre, du mieux-être. Filmiliortartut peqatigiiffiata nersornaasiuttagaa Innersuaq isiginnaartitsisartumut Angunnguaq Larsenimut ukioq manna tunniunneqarpoq. Angunnguarlu Qanoruumi naapipparput. FilmGL-ip nersornaasiuttagaa Innersuaq qulissaa arfininngormat tunniunneqarpoq. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Angunnguaq Larsen ukioq manna nersornaasigaalluni. Tamannalu Angunnguup tupaallaatigaa. Assut tupannalaarpoq, ilimaginngikkaluarukku aamma innersuunneqassallunga. Taava neriukkaluarama ukua ila ajugaassassat ila nalunnginnakku qangali aamma tamakku sukataarlutik filmiliornerusut silarsuarmi sulinikuullutik. Kisianni uanga qinersimavaannga, taava aamma taanna akueralugu aamma tulluusimaarutigalugu tassa pivara. Angunnguaq Larsen nunatsinniinnaanngitsoq nunanili allani aamma filmiliaqatittarpoq. Filmillu qulit missaanniittut inuttaaffigilereersimavai. Nunatsinni nunanilu allani filmiliortarnerup aningaasatigut tapersersorneqarnera assigiinngeqisoq Angunnguaq Larsenip oqaatigaa. Soorlu maani filmilioraangatta annerpaamik immaqa 4-5 million budgetseqarsinnaavoq. Kisianni massakkut uani Islandimi peqataaffigisara taakkua milliard affaa ima aningaasartuutigisussaavaat. Tassa taanna assigiinngissutiginerpaavaa maani nunatsinni allamiut filmiliortariaaseq tassa aningaasanik tapiisarnerat. Tassa tamaani nunatsinni amigaataapput. Hej, Suma. Kom her. Qanittumi nunatsinni filmertarfinni takutinneqaqattaartumi Alanngut Killinganni Angunnguaq pingaarnertut inuttaaqataavoq. Maannalu nangeqattaartuliami tusaamasami True Detective-imi filmiliorteqataavoq. Taannaannaanngilarli. Siorna aamma filmeeraliorpunga qallunaaq Oscarinnanikoq. Aallaqqaammut naaggaarpara qaammatit qassit, kia sukataarluni naggataatigut akuersivunga. Kia tassa takutinnarpara imaattoq, allaat Oscarinnannikut saaffiginnittalernikuummat ila, immaqa silarsuaq qanoq pilersaaruteqarnersoq immaqa taanna tusarnaarluarnerulaassavara. Taava takussavarput susoqassanersoq. Angunnguaq Larsen nunatsinni nunanilu allani filmini TV-kkullu isiginnaagassiani nangeqattaartuliaani ukiuni tulleriiaani arlalinni inuttaasarsimanera pissutigalugu nersornaasarneqartoq filmi naggat GL-imi tusagassiuutinut nalunaarutaani allaqqavoq. Taamaalilluta ullumikkut ataasinngornermi nuippara 14-ianni TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Nutaarsiassiatigulli allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput, raatiukkullu tusarnaarneqarsinnaallutik. Silassami ilimasaarut DMI-meersoq Sara Zeeb Brandtimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Qujanarlu isiginnaarassi, unnussiorluarisi torlu.